J'ai commencé sans le savoir à l'écrire il y a exactement 20 ans. C'est presque son anniversaire. À ce moment-là, j'avais deux costumes, un bleu horizon et un kaki. Et puis j'avais aussi de bons copains dans cette infortune. Et j'en avais un, je sais qu'il est téléspectateur, il m'a écrit récemment, j'en avais un qui était très gai au demeurant, mais et qui, dès qu'il pensait au Mikado, à Paris, son guinche, il avait les larmes dans les yeux, des sanglots dans la voix. Il lui disait à mon pote, alors mon pote, vivement une perme, que j'aille guincher là-bas, si tu savais comme c'est chouette et comme c'est bête. Alors, on n'a pas pu y aller ensemble, j'y suis allé tout seul. Et comme j'étais déjà un petit peu timide, ça n'a fait que s'aggraver, je n'ai pas dansé, mais j'ai pu regarder. Et c'était vraiment très sympathique. Il n'y avait pas de vulgarité, il n'y avait pas de voyous, c'était vraiment des jeunes qui s'amusaient, là, qui aimaient danser, enfin, et puis tout le reste. Et Léo Ferré a écrit la musique en collaborant avec vous, ou bien? Ah, Léo Ferré a écrit la musique tout seul, il a écrit ça très rapidement. Un soir, nous étions allés dîner chez lui, alors dans l'euphorie, en un quart d'heure, il a écrit la musique. Mais le lendemain matin, la musique était dans la corbeille à papier. Et c'est sa femme, Madeleine, qui a repris les morceaux, qui a mis du scotch et qui a persuadé son époux qu'il fallait la garder. Alors, je ne dis ça, c'est Madeleine qui est responsable que cette chanson soit là ce soir. Je ne dis pas ça pour fuir ma propre responsabilité, mais pour la remercier et lui rendre hommage. Bon, et Catherine Sauvage, vous, qu'est-ce qui vous a tenté dans les paroles de Cosimo? Eh bien, jusqu'à présent, j'ai eu deux grandes rencontres dans la chanson. Il y a eu Léo Ferré, qui pour moi était idéalement ce que je recherchais au music-hall. Et puis, il y a eu aussi la chanson de théâtre avec les chansons de Brecht. Et entre les deux, je situe exactement Jean-Roger Cosimo, qui écrit vraiment des paroles de théâtre. On sent très bien dans ses paroles que c'est un comédien. Et comme Ferré a fait la musique du temps du tango, ça reste justement entre le théâtre et le music-hall. Eh bien, nous vous écoutons. Moi je suis du temps du tango, où même les durs étaient dingos de cette fleur du guinche exotique. Ils y paumaient leur énergie, car abuser de la nostalgie, c'est comme l'opium, ça intoxique. Costume clair et chemise blanche, dans le sous-sol du Mikado, il y avait nos danseurs du dimanche. On arrivait en avalanche, et l'on offrait comme un cadeau rondeur du sein et de la hanche, pour qu'ils nous fassent danser le tango. Celle qui venait là, faut pas se tromper, c'était de la belle petite poupée, mais pas des filles, ni des mondaines. Et dame, quand on a travaillé, 6 jours entiers, on peut se payer d'un cœur léger une fin de semaine. Quand par hasard et sans manière, le coup de béguin venait bientôt, elle se donnait, c'était sincère. Ah, ce que les hommes ont pu me plaire, et pour plaire j'avais tout ce qu'il faut. Faudrait pouvoir faire marche arrière, comme on le fait pour danser le tango. Des tangos, il y en avait des tas, mais moi je préférais Violetta. C'est si joli quand on le chante, surtout quand la boule de cristal balance aux 4 coins du bal tout un manège d'étoiles filantes. Mon petit nom c'est Valentine, mais quand un gars tendre et costaud serre de près ma taille fine, j'étais la reine de l'Argentine et lui, c'était mon Hidalgo. Œil de velours et ma carine, oh, ce que j'aimais danser le tango. Mais doucement passent les jours, adieu la jeunesse et l'amour, les beaux danseurs et les je t'aime. On laisse la place et c'est normal, chacun son tour d'aller au bal, faut pas que ce soit toujours au même. Le cœur, ça se dit corazón en espagnol, dans les tangos. Et dans mon cœur, ce mot résonne, et sur le boulevard en automne, en passant près du Mikado, je ne m'arrête plus mais je fredonne, c'était battre le ton du tango. C'était battre le temps du tango.